Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ineyo mwina ngati m'bale wanu mwa Ambuye, funso limene mwafunsa limene lili ndi zigawo zingapo za mafunso, mwina ndiyankha mafunso anu mogawa ndiyambire limeneli la malingi. Nkhani ya abale ndi alongo yakhala yosausa kwambiri ku dziko lapansi, maka kwa ife amene tili ndi chithunzi cha machitidwe a Satana kunja tisanabwere mu Chikhristumo. Tikamayankha mafunso ngati amenewa, timaoneka kuti pena tikutaya inu akhristu kunja malinga ndi mmene tingayankhire. Kote kuti funso tsopano lokhuzana ndi malingi limene sungaliyankhe palokha, ufunika uyankhenso kuphatikiza ndi chikwati chomwe. Ndakhala ndikuyankhapo nthawi zina, koma ndazuzulidwapo kapena kulangizidwapo kuti sindimayankha bwino, chifukwa ndikamayankha m'mayankho mwangamo ondimva akhala akundiyika mbali yakuti ndimasokoneza mwambo wa chikwati, kutenga ngati kuti chikwati nchopanda ntchito, kuli bwino munthu akhoza kungokwatiwa usadalitsa, ukwatiwa uvomerezeka. Ndikamayankha funsolo, azibusa amandiona ngati ndikuchotsa ukwati kuti sufunika udalitsa, malinga ndi mmene ndimayankhira. Chifukwa chake funso lanuli maganizo adandipeza kuti nditseke kuyankha mafunso amalingi. Nditha kukhala kuti mwina ndikutayika, kapena anthu atha kumandiona ngati ndikutayika ndikamayankha. Koma chinthu chimene ndimafuna ndikumbutse mu yankho langali nchakutitu ine munthu akandifunsa ndibwereze kuti ndimayankha kolingana ndi kumene ndikuchokera, osati kuti zimene ndimayankhazo ndi zimene mawu a Mulungu akuti. Zilipo zimene ndimafotokozera ndiye ndimayamba kutchula mavesi, zimenezo ndikuti ndikufotokozera kolingana ndi mmene mawu a Mulungu akunenera. Koma pali mayankho ena amene ndimangoyankha experience kuti chimene mukunenachi ku sataniki chinkaoneka chonchi. Now, ukanena kuti ku sataniki ichichi chimaoneka chonchi, pokumva inu ya Khristu kuno mumamva kuti ndi kuti munthuyi akunena kuti zimene tikupanga ifezi ndi za sataniki. Basi amangotseka odiyoyo kuona kuti sakutithandiza akuluwa zoona awadakalibi ku sataniki. Fo sanganene kuti chikwati ndi sataniki, sanganene kuti lingi ndi sataniki. Kumapanga kuti mwina ine pofotokozera sindikuchifotokozera choncho chinthucho. Sindikuchifotokozera choncho chinthucho. Ndikuchifotokozera motsata dongosolo lakuyankha mmene ine ndinkaonera. Ndiye funso lanu la malingiri bambo likundikola kukamwa kuti ndikuyankheni tsatane, chifukwa ndikamayankha funsoli ndimakola mwa njira ina. Anthu ambiri amandiba maunsanga pa yankho la malingi, kukhala ngati ndili mbali yoletsa chikwati, kumapanga kuti ine ndimakhala ndikufotokoza history ya chikwati, kunena kuti kodi zotenga chikwati nkulowa nacho kutchalichi ndikukanena kuti abusa ndi azidalitsa zinayamba ndi Mulungu kapena zinayamba ndi wanthu. Mukapeza kuti yankho la history la chikwati chidayamba ndi anthu, koma kukwatirana kudayamba ndi Mulungu. Koma dzikwati zimene timadzati dzikwati zoyera pachalichi, basi kusupa kutenga anthu abusa kubwera nkupemphera, kubwera anthu a Mulungu kuveka malingi, kamwambo kamene kaja mungandiuze chaputala, mungandiuze dongosolo, mungandiuze history m'Bible. Tiyeni muchoke pamenepo
mumaliza chonse mpaka mufika ku chipangano chatsopano. Chikwati chiti chimene Yesu adakadalitsa kunalibe chikwati, suja adafika pa chikwati chako Kana anakadalitsa. Mumuyang'ana Yesu mupeza kuti mpaka dadachoka sadapangepo mwambo udalitse chikwati. Tiyeni mupite kwa amaposto. Ndisoweka inu kundiphunzitsa. Aposto uti mwatumwi onse 12 amene mungawamve amene adayitanitsa wanthu ndikwasanja dzanja kuti kudalitsa chikwati kapena bwerani kuno kutchalichi tiyeni chikwati chikadalitsike. Mupeza kuti mosemo mulibe. Now mukundimva mmene ndikuyankhira zimene ndikuziziwa ine. Zimenezo ndikamayankha ndimakhala ngati ndikuwauza wanthu kuti musamakadalitse maukwati anu kutchalichi. Kumapanga kuti kumalo kucha amayitana Mulungu, kumalo kucha amakalumikizisa zinthu koma kupyolera mmapemphero than kungotengana panjapo. Koma tikautenga mwambowo kuti udayamba ndi ndani, mukapeza kuti umenewu unayamba ku council ya ku Trent imene mabishop achikatolika, mapapa anyengo imeneyo adalamulira kuti mabishop adzitengapo mbali pa ukwati. Zimenezo ndizoona zake. Now atakhazikitsa mabishop kuti mabishop adzitenga nawo mbawo adzikhala involved pakukwatirana ku anthu. Olamula si Mulungu, analamula ni mabishop. Mabishop adzikhala involved kuzikwatiza anthu. History ya chikwati inayamba mu Trent of Nika. Council imeneyo idachitika ku dziko lapansi lomwe lino. Zokambirana meeting zokambirana ndi akatolika mma meeting yawo akuluakulu. Anthu asamangotengana, ife tizikhala involved. Ndipo chikwati chidzivomerezeka pokapoka ife tikepo dzanja. Mulibe history ina amwene kuchoka pamenepo kupita kumbuyo imene munga ndiuza kuti chikwati chidayambira kwakuti adaluluta atatero adakaitana mbusa wakuti ku chipangano chakale kunali abusa auchi ndi amene adapempherera. Mundionetse pati ndikusoweka kuphunzitsidwa. Now ndikamayankha choncho ndimakhala kuti munthune ndikuchotsa kuti ukwati ngosafunika pakumva kwa azibusa kapena kumva kwa atumiki ena. Mchakani mati yankho ili imandibweretsera mavuto. Chitakhazikika chinthu chimenechi kunali kumusi kwa dziko la Atemi kumene kunali Super Diana ndi kumene kudali kamwambo kokwatitsa wanthu kachikunja kamene ankaveka poyamba idali mikanda. Koma patatenga zaka 17 anayamba kumapangano malingi ndi kuyamba kumaveka wanthu. Now mukangoitenga lingi yokhayo mphete muipeza kuti ikuyambira mchipangano chakale ikuyenda, sikuyambira pa Athens pai, sikuyambira pamene ndikupatchula inepa. Mphete payokha idayambira kutali. Koma akamavekana ankakavekanirana kuti mboni zinkakhala nda kalero nanga ankaivala pa ntchito yanji. Mukapeza kuti mphete chinali chovala chimene chimavala pa unyado, chovala pa unyado sichinali mpangano la chilichonse. Muwerenge Exodo mumva kuti adawauza kuti avule zokometsera zawo ni mphete zawo, ndi anavula zokometsera ni mphete kuzikapo. Mphetezi kuti zikhale m'manja mwawo adazitenga kuti azimayi. Mukazipeza kuti sizidabwere chifukwa choti anali mchikwati. Ndi kuti mphete mchipangano chakale zinali mbali imodzi yakuchena, zinkakhala m'manja mwa aliyense. Koma amene anayamba nokuyichotsa mphete kukuchena kuyipatula kuti iyambe kukhala mbali yakulumikizitsa kwa ukwati ndi anthu ku dziko lapansi. Chifukwa cha chimenechi mukapeza kuti kuli ngalande imene imakachitika, imene imatuluka mwambo wa chikwati, imene mumadutsa moti madzi
tochokera ku chipembedzo cha mafano kubwera ku chipembedzo chathu, kapena kuthekera possibility ndi yambiri sopano kuti Satana akhoza kulowetsapo zinthu zace pa nkhani ya kumphetezi, chifukwa mphetezi poyamba sizinali zolemekezera Mulungu koma zolemekezera thupi lako, zozichenetsera. Lero zinachita kutengedwa ni wanthu kuti zizikhala mbali imodzi ya kulemekeza banja, yolowetsa wanthu m'mapangano. Ndiye pangano lovekana lini? Mufufuze history mukapeza kuti likuyambira mu dziko la Greece. Nkhani iyi ni nkhani zosausa kwambiri, ndi mmene munali zikole zomapatsana ndi kumavekana malingi. Njira yomweyo atayitenga mabishopu wasopano pokambirana kuti tizikhala involved wanthu akamakwatirana, ananena kuti tiziwaveka izi ngati chitsimikizo cha mapangano, zochoka ku wanthu osati kwa Mulungu. Kuyankhaku ndikamayankha azibusa mabishopu maapostolo amanena kuti munthu uyu ndosokonekera, akusokoneza dziko. Chifukwa chani? Ndimadziwa kuti dziko lonse lapansi tinaphunzitsa kuti banja losadalitsa ndi la chikunja. Zoona Mulungu amafunika akhale mboni pa banja lathu, koma sopano zipangizo zakumene timakazigwiritsa ntchito pokadalitsazo kuti zikuchoka kwa Mulungu. Kudalitsa ncha Mulungu tikuayikizawa pamene akukwatirana lero akhale mbanja ku nthawi za nthawi, chizalekanisa amene wandiimfa. Mulungu mukhale mboni pamene akukwatirana mwadalitsa. Sopano mukutenga chitsulo chili ni vesi, chitsulo mutengachi chili ni vesi. So pamenepa podzipatula ineyo kuti kuli chikwati kudalitsa, kupempherera chinthu chofunikira, koma mwambo ukubwera sopano ndizophatikizira. Kodi zophatikizirazi zinabwera ni ndani? Zikuchokera kuti? Na zimenezi ndi zimene ndikuzitcha kuti ngalande, zimene oyipa amatha kukalowerera. Ndiye ngalandezi pa ukwatipa zimayika madzi amene amayenda mpaka na ku misinje, kukafika mpaka na ku nyanja. Ndikuti mukukatenga ufumu wa pamadzi uja ukubwera tsopano kudzaonerera nawo chikwati. Ndi akwapeza abusa ali ndi malingi opangidwa sopasi pa nyanjapo amene adakayikidwa m'mashopu ndi zawo anyamata ku Malini Kingdom. Inu mwakagula kuti zikathandizire pamwamba pa pemphero lija, mwakatenga chinthu china kuyamba kuyika pamwamba pakepa. Ndezi wandazike sopano zimakabwera vo. Chifukwa chani? Chigawo chachikulu kwambiri cha ziwanda chimachita diru ndi banja, chifukwa kunja kuno kuli imene achaina ke aja amaitcha kuti hybrid. Sopano pamene mukupanga hybrid, mukupanga cha ziwanda za ku Malini Kingdom ndi zimene zinabwera ndi hybrid. Munthu ndi munthu abereka mwana, abadwaso munthu. Sopano ziwanda zija zikufuna zizaike hybrid, kuti ine ndikamabereka ndisabereke munthu, ndibereke chifanizo cha munthu. Ngati zipukwani mumaziona pamadzi zija zimatchedwa kuti mamemedi zija. Zikufunika kuti zimene zija zikachite hybrid, wanthu abadwe kuti akakula adzawabenso wanthuwa, akagonenso ndi zinyama zili m'madzi zija, akapangenso hybrid, zizikachulukisabe kubereka, zizikapitilira kubereka. Technology ya Satana ndiyelekezi. Sosamveseseka ndinu anzanga opemphera kwambiri. Sosamveseseka ndinu anzanga ozindikira kwambiri. Sosamveseseka ndinu anzanga amene chikhulupiriro chanu ndichosiyana kwambiri ndi mmene ine ndidaonera ndi kumvera mmene ndimabwera kuza kujoinani. Zinthu zina maso athu mwina mangoona pafupi,
ndiye lingi ija imayika link kuchoka ku submarine. Ndiso panodikira ndikuuzeni muyenda mupeza kuti ku dziko lapansi kunatuluka mashopu amene amawatcha kuti Santa Plaza. Ndi Santa Plaza mukampeza dziko lililonse ngati dziko lapansi lili ni mayiko 250 kuli mashopu over 250 olembedwa Santa Plaza. Ndamene kumakhala kumalikulu kumene amapanga supplier mpete za mitundu yosiyana zochokera ku submarine nawonso zochokera ku Marine Kingdom nawonso anthu apa madziwa akapanga zinthu zawozi maperfume mpete ndolo zodaira tsitsi akazipanga kuti nafuna kuzazichita supplier ku dziko lapansi kuno amakazipereka mu mashopu. Mmene inu tsopano pokapanga chikwati ndiye kuti inu mukuyang'ana lingi yokha koma ngalandezi zikubwera madzidzi zikupita ku nyanjazi. Mamemedi aja amayenda muzimenezo kulondola akuonerera nawo chikwati ndiye kuti amapeza pa chikwati paja pali zinthu 4 zimene zikumanga nawo chikwati. Pali pemphero silakhuza amakhala ali kutali kotero chifukwa mbusa kuyitana Mulungu akhale mboni, which is true. Chakonzeka chimenecho pakufunika pakhale mboni, Mulungu ayike umboni pa ukwati musantolana ayi koma Mulungu ayike umboni chinthu cholondola. Now pamene mwamaliza kuyika umboni Mulungu mukutenga sopano zipangizo za kunsi kwa madzi mukukadetsanso chinthu mwati chikhale choyera chicha mwachiphatikiza. Ndiye zija ziwanda zochokera pansi pa madzidzi zimene mukuzimvazi zimabwera kudzaonerera mwambo wa chikwati chifukwa pa chikwati paja pamakhala zinthu 4 kapena zitatu zawo. Number 1 pamakhala mapaudala pamalo paja amene amakafaidwa kumaso kwa mkwati zonyezimira. Mugulu lomwero mukapeza kuti mumakhala sopano zonyezimirisa tsitsi. Tsitsi limakhalira konzedwa lamangidwa kapena lapesedwa lathiridwa mankhwala oyokera pansi pa nyanja zimene zikuchokera kuziwanda mukazipeza pamene paja. Number 2 mukapeza kuti sopano pamene paja mukukapeza sopo ndondomeko ina yodetsa nkhawa ya masystem ndi mastayilo apa malo paja zomwe mukazipeza kuchokera sopano kuzovala kuchoke mwamba mpaka pansi. Mukapeza kuti achina Black Maria mukapeza pamene paja zitali sapato zochokera kunsi kwa madzi achainache akuchokera ku madzi aja alipoteropo akudikiriratu kuti akadetse chijambusa onena kuti nchoyerachi chifukwa abusa podalisa choyera alibe zawo achita kutenga zachikunja kuti azapatikizire kukhala choyera chikwaticho zinthu zachikunja. Na zimenezi tili mu ufumu wa Satana ndi zimene timadziwira kuti oho sopano tipite tikalowetse m'mapangano kuti anthu aja akabereke ma hybrid. Ndiye kumakhala mamemedi amene amakakwatiwa ndi mamuna ndi kukwatiranso mkazi through zinthu zawo mukuvekana pa mdalitso wakuwa mbusa uja. Now sindidziwa kuti ine ndikamalekanitsa zinthuzi pozifotokozera anzanga a Mulungu azibusa mumamva bwanji, mumandimvetsa kapena mumaona kuti ndichitayiko munthu unengotayikadi. Ndikusoweka mapemphero anu chifukwa kufotokoza kwangako ndikufotokoza sopano zinthuzi mmene zimaonekera kuti mmene inu ya abusa apostle a bishop mukutambasula dzanja lanu kamwa yanu kudalitsa ukwati perfect Mulungu wavomera. Koma sopano zimene mumakavomereza kuti sopano zikayambe kugwira ntchito pa chikwati paja sizikuchokera m'Bible, zikuchokera ku nzeru za wanthu. Ndiye kuti mwayamba kutenga malingi achikunjaja zochokera ku mazidzidza
Sopano ndikuyamba kwaveka anthu aja zimenenso mukupeza kuti mulungu maulendo 4 kapena 5 kuchipangano chakale akhala kwavulitsa vulani ngati mukufuna kuti inu ndine tiyanjane. Exodus chapter 33 vulani zokometsera. Inu mwakhala mukumva kuti zokometserazi pamene mulungu ankafuna kubwererana ndi mpingo ataunyanyala adauza kuti ngati mukufuna kuti ine ndibwere muyambe mwavula zimenezo zija zovulitsazi inu mukukatolera zimenezo chifukwa mulungu adati sindingabwere pakati panu kamba kamphete. Muli chani mumphete? Musayiwale kuti mamemedi kapena kuti ufumu wa Satana pansi sudayambiriro unalipo. Abrahamu kulibe, ndi makiricha kale zolengedwa zinyama zakale zinaliko. Abrahamu kulibe. Musayiwale mene Mose akubwera anazipeza mapulani mapulogalamu awo. Mulungu ndi wodziwa zonse, anadziwa kale kuti izizi ndi zipangizo zoti iwo amangopanga pofuna kuti azazilumikizitsire ku anthu. Mphete zija malingi mwafunsaja mbale mmene ife timaonera ku chipembedzo cha Satana timaona kuti ndiye imene ili connectivity, kulumikizitsa pakati pa ziwanda ndi banja mwadalisala munthu lija, njira highway ngalande mathanero amene ziwanda zakumadzi zija zimakapezera mpata nsanga kukalowa nawo kukasokoneza mdaliso munaupempherera uja. Ndi zimene mukaveka m'manja zija. Now ine nkamafotokoza ndimafuna kuti ichi chizikhala kwina ichi kwina, koma vuto lake pondimva mumangophatikiza kuti akuti chikwati ayi, akuti chikwati ncho chabe, akuti chikwati ndi za sataniki. Sindikutero ayi, koma ndikunena kuti kudalitsa mukuwapempherera kuyitana mulungu pa chiyambi cha zinthu zathu perfect ni chinthu chabwino, koma tingoyitana mulungu yozathera pati pomwepa. Koma sopano extension imene timakayamba kuchita pamene paja ndimene imakatibweretsera mapangano. History ya mphete abusa mudapita ku college muyiunike history ya mphete pa chikwati, ngakhale zikwati zomati tiyeni ku chalichi abusa akaime muzifufuza history muunike. Adayamba nda mbusa nda Petro, mbusa ndani Yohane, mbusa nda Andrea, mbusa nda mumutchule inu wa m'Baibulo ovomerezeka amene adapanga nawo zimenezi, ukapeza kuti kulibe. Now izizi mukamakaziunika kuti zikuyambira njira, ndiye wodzibweretsawa anabweretsa ndi zina zolakwika kukadetsa chimene inu abusa mumakapanga chija chimene inu ndinu mufuna kukwatirana. Bwerani apa tiyeni kuchalichi tayimani apa akuluakulu mwaona awa atengana tusichibwenzi tapempherere mwapemphera zatha. Sopano mukudetsanso kwati uja kuyang'ana kumutu mukumusiya munthu watenga zinthu zimene zikuchokera kuja mamafikisimira ziwanda zakumadzi zimene zimakakhala mmalivironi kapena mmameshi mupachika kumutu kudetsacha ukwati uja ukudabwa mafikisimira amene amapezeka mumeshi kapena mulivironi. Kodi sindiye zija zimapangitsa kuti mukathira madzi kumutuko kumeshiko tsitsilo lidzinunkha chimozimozi ngati mwaotcha tsitsi pa moto? Ziwanda zimene sizimavomera kulowa nawo m'madzi nkhani yosausa ndiye zimenezi zimabwera pafupi nafe kudzayika ma connection kotero kuti ine mbale ndikungoyankha molimba mtima kungokuti bora iweyo upeze yankho, koma yankholi ndapanga chisankho kuti ningosiya chifukwa kusiyanisa ndikamayankha anthu kumavuta. Amanena kuti twazibusa pa yankho lanuli, amandizuzula kuti ndikuletsa kukwatiwa, ndikunena kuti anthu adzingolowa mbanja. Pamene ine ndimati abusa apostolo a bishop mukadayitana alongo awiriwo mmene analili chilengedwe chawo nikuwapempherera zathera pomwepo.
koma mukuapititsa kumalo akayambe kukonzedwa. Pokonzedwa akwati aja akutenga zinthu zachikunja kudzipachika zimene zikuchokera pansi pa madzi aja. Pansi pa madzi aja pobwera ndi amene amandipangitsa ine kuti ndikhale ndi mafunso kulingi, ndipo kukayika kwanu m'bale ndi komweko. Ngakhale ine m'bale mwa ine mwakuganiza kwanga ndi chithunzi chimene ndili nacho ine, padzakhala povuta kwambiri ngati ndili ni moyo mwana wanga wa ine kulowa m'banja koma adzagwiritse ntchito malingi. Ndidzaletsa chikwaticho. Amene mukufuna udzakwati wa atsikana wanga ndikuchenjezere ntuni, dzimalingi dzanuzo musadzabwere nazo, chalephereka chikwaticho. Nidzayatsapo moto pa chikwaticho. Dzakanika katengeni awo wanga yayi kuti mpaka pa chikwatipo pazizapezeka zipangizo za pansi pa madzi. Vuto lake malingiwo mungalephere kusankha. Ndanena kuti amapezeka mashopu, ndipo mashopu dziko lililonse amachitidwa headed by Santa Plaza. Kodi Santa Plaza ncha praise Satana, lemekezani Satana. Nkhani yosausa akosana tikuyenda pang'ono koma mbanda kucha ulikudza kumene kudzayera tsiku lina. Zimene tikungonena ndera kumalephera kuzifotokozazi zidzakhala poyera ndipo zidzafotokozedwa bwino. Oyimba nyimbo anyamata athu mapente akunena kuti koma tidzazindikira bwino pasogolo zikadzachoka nkhunguzo. Ambuye akudaliseni.